Oke, sabar. Sudah tidak sabar untuk makan. Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Oke guys, jadi hari ini aku beli pizza. Ini aku beli tadi yang apa ya? Yang meat lovers kalau nggak salah. Terus yang size M. Sama aku juga ada beli es jeruk. Oke, tanpa menunggu lama-lama, aku mau buka langsung ya. Mau lihat kayak gimana sih penampakan si pizza ini. Ini aku tadi beli yang meat lovers. Dan ini pertama kali aku beli pizza di restoran yang ini. Jadi aku nggak tahu rasanya seperti apa. Wow, lihatin ke kalian. Jangan deh guys. Ini gede banget sih kalau buat sendiri. Tapi nggak apa-apa karena aku suka makan, jadi aku akan habiskan. Ini dapat sambalnya, ada sambal tomat sama ini yang saus sambal cabai. Oke, tanpa menunggu lama-lama, langsung aja aku mau coba. Tapi sebelum kita makan, kita berdoa dulu. Selesai, selamat makan. Oh my god. Aku mau coba yang tanpa sambal dulu. Menurut aku ini enak. Rotinya fluffy, nggak alot. Enak. Aku pakai saus sambal. Terus menurut aku ini enak. Kejunya juga banyak. Karena kejunya udah agak meras, jadi kayak diambil itu juga banyak. Ini ada ayam suwirnya juga, dan ayamnya tuh berasa.
Enak ya kan? Potongan terakhir. Last bite. Oke guys, aku udah selesai makan dan menurut aku pizzanya tuh enak banget. Segini aja dulu video aku. See you on the next video. Bye bye.